современном мире технологии, например, нейронные сети, играют большую роль в сохранении культурного наследия народов. Нашей съёмочной группе стало известно о создании уникального проекта — онлайн-переводчика с русского языка на бурятский и наоборот. Его разработчиком стала выпускница Новосибирского государственного университета Дари Батурова. Мы с моей коллегой Сараной Абидуевой создали первую модель для русско-бурятского перевода, которая может переводить с русского на бурятский и обратно. Я начинала этот проект в рамках дипломной работы. Идея пришла ко мне в начале третьего курса. Сейчас уже я вот в прошлом году как раз закончила Новосибирский государственный университет по направлению мехатроника и робототехника. Нейросеть может изучать бурятский язык на основе примеров. Чем больше примеров, тем лучше она понимает. Онлайн-переводчик позволяет пользователям быстро переводить тексты. Дари продолжает совершенствовать свою разработку, регулярно обновляя базу данных и улучшая качество переводов. Обучить нейросеть не сильно сложно специалисту, а больше проблема возникает из-за того, что данных мало. Наш язык малоресурсный, он мало представлен в цифровой среде, и онлайн-переводчики его почти не поддерживают. Поэтому много данных находится в печатном формате, и их необходимо оцифровывать и создавать и поддерживать проекты по сохранению и цифровизации бурятского языка. Для того, чтобы воспользоваться переводчиком, необходимо зайти на сайт burtranslate.ru. Авторы проекта надеются привлечь внимание общественности к проблеме сохранения и развития бурятского языка и приглашают всех заинтересованных лиц присоединиться к их проекту и внести вклад в развитие платформы. Владимир Севрюк, Владислав Цыбенов, Бурят ТВ. Июниин 7-до Буряадай гүрэнэй оперо болон баледэй театрай тайзан дээрэ Лариса Сахьяновагай ба Пётр Абашеевэй нэрэмжэтэ Буряадай хатарай колледж дүүргэгшэдэй тоглолто үнгэрбэ. Энэ хэмжээ ябуулга СССР-эй арадай зүжэгшэн Пётр Тимофеевич Абашеевэй түрэһөөр 90 жэлэй ойдо зорюулагдаба. Би Монголд болохоор зүгээр энгийн сургуульд сураад, тэгээ хажуугаар нь балет дээр хичээлдэг байсан. Харин энд ирээд яг мэргэжлийн сургуульд сураад маш гоё байгаа. Энэ үдэшэ колледжын оюутад олон жэлэй туршада оролдосотойгоор һураһан бэлиг шадабаряараа бултантай хубаалдаба. Түгэсхэлэй тоглолтын дүүрэһэнэй удаа июниин 9, 10-най үдэрнүүдтэ хатарай колледж 2025-2026 оной һуралсалай шэнэ жэлдэ оюутадые шэлэн абалгын шатаяа эхилэн ябуулха. Дети с ранних лет знакомятся с творчеством, и это развивает, я думаю, любого ребёнка. Лариса Петровна Сахьяновагай ба Пётр Тимофеевич Абашеевэй нэрэмжэтэ хатарай колледжын, Буряад Уласай Соёлой яаманай албан газарай толгойлогшо Соёлма Дагаевагай дэмжэлгээр тус тоглолто бэелүүлэгдэбэ. Соёлой яаман элдэб янзын зохёохы, тэрэ тоодо федеральна программануудта хабаатай түсэлнүүдые эдэбхитэйгээр дэмжэжэ, амжалтатай бэелүүлнэ. Валентина Гармаева, Эржена Хамаева, Владислав Цыбенов, Бурят ТВ. Июниин 7-до 5-дахи һургуулиин стадион дээрэ Улаан-Үдэ хотын Зүблэлэй һунгамал Бэлигтэ Цыбиковай шангуудта хүртэхын түлөө гар бүмбэгөөр болон хүл бүмбэгөөр мүрысөөн үнгэргэгдэжэ, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда илалта туйлаһаар 80 жэлэй ойдо зорюулагдаа. Мүнөөдэр 5-дахи һургуулиин стадиондо манай наадан боложо байна. Манай 26-дахи округой эндэ хуу һайн хүнүүд сугларжа, спортивна хүнүүд сугларжа, манай ТОС-ой команданууд, тиигээд лэ мүнөө волейбол, футбол наадажа болохобди, гээд лэ. Тус мүрысөөндэ заһалангуудай арилжаанай бэшэ нүхэсэлнүүдэй, нютагай өөһэдын хүтэлбэриин захиргаануудай түлөөлэгшэд болон һургуулиин һурагшад хабаадаа. Бүхыдөө найман команда суглараа. Юун гэжэ хэлэхэ байнаб гэхэдэ, энэ спорт гэжэ мүрысөөнүүдтэ хүнэй шадал тамир һайн боложо, энэ ганса ажал бэшэ, хүндэ нэгэ дуратай юумэн гэжэ байдаг. Хүн дуратайгаар хабаадажа, бүхы юунүүдые шангуудта хүртэхыень хүсэнэб. 26-дахи тойрог газар дэбисхэрэй талаар эгээл томо тойрогуудай нэгэн юм. Тэрээндэ Радужный, Шэнэ Комушка, Горький тосхонууд болон 101, 102, 120-дохи бага хороонууд ороно. Энэ мүрысөөн хадаа ажаһуугшадые хоорондонь танилсуулха, нэгэдүүлхэ зорилготойгоор үнгэргэгдөө. Валентина Гармаева, Нима Раднаев, Бурят ТВ.